Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иҟоу иану». Сара уи амҩаԥгаҩ Арифа Қаԥҳа, еснагь еиԥш ишәзеизызгеит аинтернет аҿы зегь раасҭа аинтерес зцу информациа, Facebook, Instagram алаикқәа ҳәа зҿлымҳара шәызцәырызгаша ажәабжьқәа. Ҳалагап нас. Италиа иҟоу еицырдыруа Милантәи амузыкатә театр Ла Скала имҩаԥысит апремиера ду. Апремиера агәҭаҵәҟьа дгылан Аԥсны, Урыстәылеи жәлар рартистка Хьыбла Герзмаа. Лара ақәыргыламҭаҿы иналыгӡон ароль хада, Анна Болейн лроль. Аинтернет иҭалеит хыԥхьаӡа рацәала ари ақәыргыламҭа аҟынтәи афотосахьақәа, авидеонҵамҭақәа. Дара рыла иаҳбоит шаҟа иԥшӡаз гьама ҳаракыла еиқәыршәаз аспектакль. Артистка лхатә даҟьақәа Instagram, Facebook аҿы ишаҳбо ала, лара ари аспектакль аҽазыҟаҵара анаҩсгьы аамҭа лыԥшаауан Милан ақалақь аҭыԥ ԥшӡарақәа рҭаараз. Уаҟа иҟаҵоу афотосахьақәа рыԥшӡара ҳәашьа змам акоуп. Иҟоума ҳаԥсҭазаараҿы акультуреи адоуҳа рзы аамҭа? Иаҳҭахума атеатрқәа рахь аныҟәара, ҳазыԥшума артистцәа дуқәа рԥылара? Уи азы алшарақәа маҷны иҳамоуп, аха ианҳауа иҳаҩҳмыжьроуп. Убри азы даҽазныкгьы ишәгәалаҳаршәоит ари амчыбжь азы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы ишымҩаԥысуа Урыстәылатәи атеатри акинои рактиор Вениамин Смехов ихәылԥаз. Амҽыша апрель 6 азы 19 сааҭ рзы иара дықәгылоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы. Апрограммаҿы иҟалоит Борис Пастернак, Владимир Маиаковски уҳәа егьырҭгьы иреиӷьу апоетцәа ҳәа иԥхьаӡоу ражәеинраалақәа. Ари ахәылԥаз аҟны шәызызхәыцшагьы ҟалоит, шәзырлахҿыхуагьы хымԥада. Амчыбжь асахьас иалаҳхит абри ижәбо афото. Ари аҭыԥҳа ԥшӡа илыхьӡуп Иалса Занҭариаԥҳа, лара иҳаҩсыз амчыбжь азы Стамбыл имҩаԥысуаз Босфор ТВ Старт ҳәа хьӡыс измаз жәларбжьаратәи аԥшӡаразы аицлабраҿы агран-при лгеит. Иалса Занҭариа аконкурс аҿы зегь раасҭа иԥшӡоу аӡӷаб ҳәа лыхьӡ ҳәан. Аашықәса зхыҵуа Иалса аконкурс аҿы Аԥсны ахьӡала дықәгылон, лара лазыҟаҵара рнапы ианын афонд Эльстар аиҳабы Лали Сиҷанааԥҳаи уи аус лыцызуаз ауаа. Иалса хәыҷы илылыршеит аконкурс аҿы қәҿиарала ақәгылара. Уимоу, ажиури лара ҩ-номинациак аҿгьы далыркааит. Иалса ари аиааира лыдаҳныҳәалоит, еснагь ҳдыргәырӷьалааит ҳхәыҷқәа. Уажәы еиҭах аҳәаанырцә иӡыргаз Аԥснытәи ахәыҷқәа ирызку аинформациа. Ари ажәабжь аинтернет аҿгьы даара азҿлымҳара аиуит. Гагратәи алицеи-интернат аҵаҩцәа ирылшеит «Объединимся знаниями» захьӡыз Москва имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи аконференциаҿы имаҷымкәа аԥхьахәқәа ргара. Убас дара иҟарҵаз аҩнытә стәқәа рзы аробот аконференциаҿы иарҭеит актәи аҭыԥ. Уи аус адырулон алицеи аҵаҩцәа Адель Какәбаа, Лев Агрба. Рашид Кәышбеи Шьауҭ Снариеи еиқәдыршәаз Пифагор итеорема зыршаҳаҭуа амеханизм аконференциаҿы иагеит ахԥатәи аҭыԥ. Иара убас аԥсуа ҷкәынцәа аконференциаҿы иӡырыргеит егьырҭ русумҭақәагьы, зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа рзы иҟаҵоу аробот, аҳауа зрыцқьоу аробот. Урҭгьы иҷыдоу аҳамҭақәа рыҭан. Март 27 рзы иазгәарҭон атеатр амш. Уи инадҳәаланы Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматә театр аҿы атеатр абзиабаҩцәа ирыдыргалеит иҿыцӡоу аспектакль, хьӡысгьы иаман «Русдрам шоу». Уи закәыз, ҵакыс иамаз, ишеиҿкааз атәы еиҭалҳәоит ари ҳрубрика ҿыц акорреспондент Сариа Цыкәтаниаԥҳа. Лара уа дыҟан, иҟазгьы еилылкааит. «Русдрам шоу», абас иахьӡуп иахьа аурыс драматә театр иҳазнархиаз амузыка-драматә премиера. Иазгәаҭатәуп ари ахәылԥаз атеатр амш азгәаҭара ишадҳәалоу. Раԥхьаӡа акәын Аԥсны рыбжьагоит адунеи еицырдыруа ашәҟәыҩҩцәа рмонологқәа. Урҭ иреиуоуп Гоголь, Сервантес, Корнель уҳәа убас егьырҭ. Атеатр иадҳәалоу зегьы рзы хымԥада жәларбжьаратәи атеатр амш акрызҵазкуа ныҳәоуп. Ари амш азгәарҭоит 1961 шықәса раахыс. Фазиль Искандер ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә аурыс драматә театр атәы ҳҳәозар, ари атеатр аиҭашьақәыргылара ашьҭахь ахәаԥшцәа рзын лассы-лассы еиуеиԥшым аспектакльқәа ықәнаргыло иалагеит. Арепертуар акыр иарҿыцит. Актиорцәа бзиақәа араҟа аус руеит. Уимоу арахь аусуразы иаарыԥхьоит Аԥсны анҭыҵ аҟынтәи арежиссиорцәа. Ҳәарада, ари зегь лҵшәадам, иумбар залшом арахь имҩахыҵуа ахәаԥшцәа рхыԥхьаӡара есааира ишеиҳахо. Атеатр амш иазкны Русдрам иҳаднагалеит афотоцәыргақәҵа. Ицәыргақәҵоу афотосахьақәа аинформациатә маҵзура Спутник Аԥсны аҿы аус зуа афотокорреспондент Томас Тхаиҵук иусумҭақәа роуп. Афотосахьақәа зегь ҟаҵан ари атеатр еиуеиԥшым аспектакльқәа анцоз аламҭалазы. Иазгәаҳҭароуп атеатр амш аҽны арахь ааԥхьара шрымаз Аԥснытәи аҳәынҭқарра аҿар ртеатр актиорцәагьы. Ари ахҭыс ихы иархәаны уи атеатр актиор Аслан Еныгь иколлегацәа зегьы аныҳәа рыдиныҳәалеит. Ирзеиӷьасшьар сҭахуп ҳколлегацәа, ҳколлектив аԥхьа инаргыланы, Аԥсны атеатрқәа ишыжәдыруа еиԥш, иҟоуп ԥшьба, убарҭ зегьы аусзуҩцәа ирыдсныҳәалоит Жәларбжьаратәи атеатр амш. Урҭ атеатр иадҳәало рымацара акәым, атеатр бзиа избо, иаҭаауа ҳахәаԥшцәа зегьы ирыдсныҳәалоит атеатр амш. Даараӡа иныҳәа бзиоуп, акультура агәҭыҵәҟьа иалсны иаауа атеатр ауп. Ари, хымԥада, ажәлар еицҿакны бзиа ирбар рыхәҭоуп ҳәа са сгәы иаанагоит. Русдрам еиҿнакааз ашоу ахәаԥшразы иааит хыԥхьаӡара рацәала ауаа. Атеатр азал ахәаԥшцәа рыла иҭәын, иубартә иҟан апремиера ахь иааз ауаа ргәалаҟазаара даара ишыбзиаз. Рышәҭқәа рыманы иԥшӡаны рҽеилаҳәан, дара арахь аусура ашьҭахь иааит, рыԥсы ршьарц, аамҭа бзианы ирхыргарц. Ҳара есымша ҳааиуеит атеатр ахь, исҭахуп ирыдысныҳәаларц атеатр усзуҩцәа рымш, ирзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, азалқәа бзиа, арепертуар ҿыцқәа. Шәнеила атеатр ахь. Русдрам шоу ҳәа изышьҭоу ари ахәылԥаз иаҳдырбаз ақәыргыламҭа режиссиорс дамоуп Џьамбул Жорданиа. Уимоу, иара аспектакль аҿы ихадоу арольқәа руак наигӡоит. Иара убас ашоу иалахәын атеатр атруппа зегьы. Еиуеиԥшым амонологқәа, амузыкатә номерқәа, узырччаша ақәгыларақәа, иара убас угәы зырԥшааша, узырҵәыуаша аепизодқәа. Ажәакала, Русдрам шоу аҿы зегь ыҟан, зегь алагӡан. Иҳаҩсыз амчыбжь азы «Склад» ҳәа изышьҭоу ацәыргақәҵатә культуратә центр аҿы имҩаԥысит «Бариста аамҭа» ҳәа хьӡыс измаз ацәыргақәҵа. Уаҟа ицәыргақәҵан ҳара ҳколлега, адырраҭара «Шьыжьбзиа Аԥсынтәыла»-аҿы арежиссиорс иҟоу, занааҭла иактиору, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә аҿар ртеатр аҿы актиорк иаҳасабала иаҳдыруа Беслан Лагәлаа. Иазгәаҳҭароуп уажәы иара зынӡа даҽа ганкахьала афотоҭыхҩыс ихы шааирԥшыз. Ацәыргақәҵа аҭааҩцәа ирыдгалан Беслан еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иҭиххьоу афотосахьақәа. Уахь иаҵанакуеит акаҳуажәырҭа «Бариста» аҿы имҩаԥысуаз амузыкатә хәылԥазқәа раан иҟаҵаз афотосахьақәа. Канифа имҩаԥнагоз ашьапылампыл асразы адунеи ачемпионат аҿы Беслан иҭихыз афото уҳәа егьырҭгьы. Уажәы Беслан ҳастудиахь дааҳаԥхьеит, шәааи ҳаицәажәап. Бзиала уаабеит, Беслан. Бзиара бымаз, Ариф. Иудаҳныҳәалоит раԥхьаӡатәи уцәыргақәҵа. Иҭабуп, иҭабуп идуӡӡан. Убри аиҿкааразы ахшыҩҵак узцәырызгеи? Раԥхьа инаркны исҳәар сҭахуп, абарҭ афотографиақәа ҭысхуеижьҭеи, иара аус ҳаҿуижьҭеи шықәсыки бжаки ҵуеит. Шықәсыки бжаки ирылагӡаны исхәаша афотографиақәа анҭаҳхуаз, нас афотографиақәа рацәаӡахеит зынӡа. Насгьы иҳаӡбеит, ԥыҭраамҭак ашьҭахь иҳаӡбеит цәыргақәҵак ҟаҳҵарц. Избанзар, афотографиақәа рацәоуп, иҳарбарцгьы иаҳҭаху ҟалеит, ауаагьы ирыдаҳгаларц азин ҳауеит, насгьы ацхыраара ҳауеит, убри азыҳәан иҳаӡбеит ацәыргақәҵа шьақәҳаргыларц. Иааркьаҿны иаҳҳәозар, ателехәаԥшцәа ирасҳәахьеит, уи еиҳаракгьы сара исгәалашәоит, абри «Бариста» акаҳуажәырҭа ҳәа иҟоу, убра еиҿышәкаауаз амузыкатә хәылԥазқәа раан иҟаҵоу роума? Иара убри ахәылԥазқәа реиҿкаарагьы уахьгьы ушалахәу здыруан. Насгьы иугәазырԥхеи иара аҭыхра, убри афото аҭыхра? Раԥхьатәи амш инаркны, нас Абзагәи сареи ҳауп иалагаз убри зегьы. Абзагәи ҳшеицәажәоз ус иҳәеит, даараӡа ибзиахон, иҳәеит, пианинок аԥшаҳәахьы ицәыраҳгар. Убри ииҳәаз саазхәыцын, ус идызгалеит, уа иҳалагап, сҳәеит, иҟалогьы ҳбап. Ацхыраара ҳарҭеит, апианино ҳзаархәеит, нас ицәыраҳгеит апианино. Убри амш инаркны сара нас амузыкатә ганахьала акгьы сылаӡам сҳәарц сылшоит, аха фотоаппарат сыман, исылшон аҭыхра. Убри амш инаркны аҭыхра салагеит. Убас ауп ишҟалаз ҳара ҳҭоурых. Афотосахьақәа убра иҟашәҵаз, сара изеилыскааз ала, зегьы ишкәакәо еиқәаҵәо роуп. Ааи. Избан убри залышәхыз, избанзар аԥштәқәа ирацәами? Ааи. Уахь шәызнанагеи? Афотографиақәа еиуеиԥшым, нас рызегьы еиуеиԥшым, аха Бариста атәы ҳҳәозар, аиқәаҵәа ишкәакәо рылоуп ишышьақәгылоу, избанзар убри астиль иаҳагьы ианаалоит Бариста афотографиақәа. Егьырҭ иҟоуп, ҳәара аҭахума, аԥштәы змоу фотографиақәа даараӡа ирацәоуп, аха ацәырга ақәҵаны иҟаҳҵоз, иара иалашәаз, нас аԥштәы змазгьы алашәеит афотографиақәа, аха урҭгьы иреиқәаҵәаны иҟаҳҵеит, избанзар стильк алаҳхит. Избанзар иаҳа аемоциа аанарԥшуеит. Ҳәарада, избанзар иаҳа аемоциа аанарԥшуеит, афотографиа уанахәаԥшуа, аԥштәы анырацәоу, улаԥш даҽаџьара ихнагар ҟалоит. Иуҭаху зегьы узымҳәар алшоит афотографиаҿы. Афотографиа анеиқәаҵәоу, иаразнакала нас ахәаԥшҩы ибоит, уара иуҭахыз иара ибоит иаразнакала. Ари ацәыргақәҵа аиҿкаараҿы иуцхраада? Ари ацәыргақәҵа аиҿкаараҿы исыцхрааит аҿартә политика рзы аҳәынҭқарратә хеилак. Даараӡа рџьабаа рацәоуп, иҳацхрааит, харџьлагьы иҳацхрааит, егьыс аҷкәынцәагьы ҳадгылеит, ацәыргақәҵа аныҟаз, есымша иҳацын, иаҳҭахыз зегьы, џьара зҵаарак ҳамазар, џьара уск ӡбатәызар, есымша иҳавагылан. Ари ацәыргақәҵа шьҭа ихыркәшоуп, ҩымш-хымш мҩаԥысуан, излеилыскааз ала. Дара афотосахьақәа иҟауҵаз шьҭа иабажәго, убри даара аинтерес амоуп. Иҭабуп азҵааразы, убарҭ афотографиақәа убас ҳаӡбеит, нас ҳҩызцәа роуп иану, дара уахь Бариста имҩахыҵыз ауаа роуп иану, нас уа ҳаибадырит, уа нас ҳшеицәажәоз даргьы ашәа зҳәоз ауаа ҟалеит, убас иҳаӡбеит ҳамҭас ираҳҭаларц. Ари ҳамҭа шьахәуп, даара иеигәырӷьазаргьы ҟалап дара. Ааи, даараӡа еигәырӷьеит, аԥхьаӡа аҵаара иалагеит, ишәҭиуама афотографиақәа, мап, иаҳҭиӡом, избанзар абас ҳаӡбеит, нас изҭаху, дасу изҭаху дааҳадгылан, абри афотографиа сҭахуп иҳәон, иаҵаҳаҩуан, иаҳҭон. Иара афотоцәыргақәҵа зызкыз Бариста Таим акәын, аха иҟан кәакь хәыҷык, Конифа афотографиақәа уа иҳаман. Уи акәакь зыҟаҳҵаз уи азыҳәан ауп, нас ушьҭа Бариста Таим ацәыргақәҵа нҵәоит, аха ахәаԥшцәа идҳарбар ҳҭахын иҵегьы алшара шҳамоу даҽа фотоцәыргақәҵак аҟаҵара. Убри азыҳәан иҳаӡбеит абас кәакь хәыҷык алаҳкаарц. Убарҭ афотографиақәа ҭысхуан сара ачемпионат анымҩаԥысуаз. Уа ицәырҳгаз зынӡа имаҷуп, фба роуп. Аха иҵегьы ирацәаны иҳамоуп, иҵегьы ауаа идҳарбаша ыҟоуп, убри азыҳәан ҳақәгәыӷуеит ацхыраара ҳаур, даҽа цәыргақәҵак аԥхын имҩаԥаҳгарц. Еилкаауп. Уара занааҭла излаздыруа ала уактиоруп, аҳәынҭқарратә аҿар ртеатр аҿы аус ууеит, ақәыргыламҭақәа урылахәуп. Актиорра уԥсҭазаараҿы иаанагои? Ихадоу усуп, аиашазы, избанзар ари сара сзанааҭуп, уаҳа занааҭ макьана исымаӡам. Фотографиа атәы уҳәозар, уи сара схоббиуп, уи сара бзиа избо усуп, аха актиор ари сара сзанааҭуп, раԥхьатәи сусуп, нас раԥхьа иалысхыз мҩоуп, уи сара есымша исыцуп, бзиа избо усуп. Ухы шԥоубо атеатр асценаҿы уанықәгыло, избанзар маҷк иаҳдырыр ҳҭахын абри актиор ицәаныррақәа. Еиуеиԥшӡам, есымша еиуеиԥшӡам, раԥхьа уанцәыҵуа, нас угәы хыҭ-хыҭуеит, аха шьаҿак ааҟауҵеит, ухәыцрақәа зегьы урыманы ицоит. Ус иаауп иара. Егьыс аус даараӡа иуадаҩуп, актиор изанааҭ даараӡа иуадаҩуп. Избанзар есымша ухы аус адулароуп. Насгьы аспектакльқәа уажәы, аспектакльқәа рацәаны иҳамоуп. Есымша акы ацаҳҵоит, усгьы рацәоуп. Аӡыргарақәагьы, апремиерақәагьы ҟалома? Акыр шәгәы иҭоума? Ааигәа иҟан апремиера «Кролики и удавы» Фазиль Искандер иҩымҭала, еиҭазгазгьы Аԥсны жәлар рартист Софа Агәмаԥҳа лоуп, «Ажьақәеи ақьмаҭқәеи» ҳәа ааигәа иҳаман апремиера. Аиеи, даара ибзиоуп, ҳаигәырӷьоит еснагь, атеатр ахьгьы ҳныҟәоит, узлахәыз аспектакльқәагьы сара хаҭала избахьеит. Аха даҽа ганкахьала уара уԥсҭазаара ҳарԥшуазар, ара ателехәаԥшрагьы ибзиан уаҳдыруеит, акыр ҵуеит ара ус еицаҳуеижьҭеи, арежиссиорс шьыжьбзиа Аԥсынтәылаҿы аус ууеит. Уи уԥсҭазаараҿы иаанаго абри аԥышәа ушԥазыҟоу? Раԥхьаӡа аусура сахьалагаз ателехәаԥшраҿоуп. Атеатр аҿы сара аҵара сҵон. Ара хәышықәса ҵуеит аус зуеижьҭеи Шьыжьбзиа Аԥсынтәыла астудиаҿы. Срыдыркылеит, ҳаиҩызцәахеит, шьҭа ҭаацәак еиԥш ҳаҟоуп. Убри азанааҭгьы даара бзиа избоит, даара исгәаԥхоит. Ари сара исдырҵазоуп. Ара сахьааиз сара ателехәаԥшраҿы, нас ателехәаԥшра иадҳәаланы акгьы сыздырӡомызт. Ара зегь сдырҵеит, раԥхьа инаркны Логуа Даур, нас Џьамбул Жорданиа, иара убас Гәыниаԥҳа Анна, убырҭ амҩа сықәырҵеит, иахьа уажәраанӡагьы нас ирҳәоз схы иҭоуп, сгәы иҭоуп, сазхәыцноуп аус шызуа. Ақәҿиарақәа узеиӷьасшьоит уи аус аҿгьы, иҭабуп уахьааиз. Иҭабуп, ари. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәаргьы ҳдырраҭара шәхалашәырхәыр шәылшоит. Аԥсҭазаараҿы аинтерес зцу акы шәаҿызар, уи аинтернет аҿгьы иашәырбозар, иаашәышьҭла ашәҟәқәа шәекранқәа рҿы ижәбо адрес ала. Иахьазы абри ауп, аинтернет аҿы иҟоу ианушәдырц шәҭахызар, анаҩстәи ҳаиқәшәара бжьашәмыжьын. Абзиараз.